hong nei nuam ing. Luka lian 7, a neu 18 sung hi inah, a neu 18 panin, Luka lian 7 a neu 18 panin, Tuiphum Johan kiang panin ah kamtai cih thu hi a thulu. Tuiphum Johan kiang pan kamtai cih ka lungsim in ah, Pasian mite, pawlpi mite, hih laitakah Jesu tawh kalkhat sung i natna in, lungkhamna in zong, sangkahte masuan in Jesu tawh kituak ding, Jesu tawh ka kimu ta ci-a, Jesu tawh kimaingat ding ah biakinn a pai ciat hi hang a, pawlpi khempeuh. Hih Jesu tawh kimuh theih nading, Jesu tawh kimu lo kha khat veivei na lungsimte na ngiu nga van kika ciah khak tak ciang, kei tungah Topa Pasian bang a ci nam maw ci-in ka lungsimah thu ka ngenngen a, ahi zong tuni-in ah Topa Pasian hih thu hong pia hi. Baptize Johan kiang pan a kamtai ci-a Jesu kiangah, ama Baptize Johan le Topa Jesu pen ka Lai Siangtho kong sim manah phuaih nih a pai ahi ve. Topa Jesu phuaih om in ah, ama hun lai in ah Baptize Johan phuaih om in ah, Baptize Johan kiang pana mi nih kamtei mahmah nih Jesu thu a kan dia va pai in tute tungah a kilahna thu hi. Luka lian 7 a neu 29 panin a hong sim ning ei, ka utna lailai hong lut ning ei. Luka lian 7 a neu 29. Siahdongte le midang khempeuh in hih thu a zak uh ciangin Pasian deihna zui-in Johan khut sungah tui a kiphum uh hi. Ahi zong Farisai mite thukham hilh siate in Pasian deihna nialin Johan khut sungah tui kiphum ding ut lo hi. A neu 33 ah, bang hang hiam cih leh tuiphumpa Johan hong pai a, amah in zu le an tangin a om ciangin dawi vei hi na ci uh hi. Mihing Tapa hong pai leuleu a, zu ne an ne a om ciangin zuhai anhaipa siahdongte midangte tawh a kikholhpih nop loh mi tawh a kikhawlpa na ci leuleu uh hi. Ahi zongin Pasian pilna a man ahih lamtak ama thu a zui mite in kilangsak hi a ci hi. Pasian a kammal thupha hong piaksak ta hen. Topa Jesu zia pen leitung hong pai tak ciangin ah, Baptize Johan mahmah in an tangin a om ciangin ah, Pasian vangliatna deih luat an tangin a om ciangin ah, hih dawi veipa ci-in mite in mawhsak hi. Topa Jesu hong pai leuleu in ah, siahdongte tawh ahi zongin ah, tua bangin mi gina lote tawh hong kithuah tak ciangin ah, lenggahzute ne in a om ciangin bangci leuleu hiam cih leh Topa Jesu, dena dawi vei a kici pen Baptize Johan a genna hi Farisaite in. Tua ciangin Topa Jesu in ah zu ne in lenggahzu khawng ne a na lamdangte bawl ahih tak ciang, zuhaipa, anhaipa, siahdong le numei gina lote, kuamah i kithuah nop lohpih tengteng tawh a kithuahpih nuampa, zuhaipa, anhaipa ci-in ah Jesu kimawhsak leuleu hi ci-in ah, tuni-in ah Baptize Johan kiang pan hong pai. Hih tawh kisai in ah tu sun in ah Pasian in ah eite adingin ah tha hong pia nuam hi. Tuni nuntakna sungah Topa Jesu hun lai na lengin ama omzia le ama omdante ngaihsut tak ciangin ah, a tuamtuam na hoih sep sawmin ahi zongin ah, damlote damsak sawmin ahi zongin ah, amah na tampi tak sem dingin ah hong paikhia suk hi in ah, na lamdang tampi tak hong sep tak ciangin, tua bang dan ah Topa Jesu in zong na lamdang bawl ve aw, Baptize Johan in zong na lamdang bawl ve aw ci-in ah, Baptize Johan kiang pan ah amah Baptize Johan pen i gensa mah bangin kha guk ah a u zaw ahih mah bangin Topa Jesu sangah na pen hong senior zaw in ah, na hong sep ciangin ah, hih Baptize Johan pen bangbang ahi zongin ah Pasian mi hi ei, van pan a hong pai hi ei ci-a mi tampi tak in sang in ah, tua bang a san tak ciangin ah Baptize Johan khut sungah siahdongte le mi gina lote kithuiphum ziahziah in ahi zongin ah, Pasian um a kinei thukham hilh siate, Farisaite, Sadusite ahi zongin ah thukham hilh siate pen kithuiphum nuam vet loin Baptize Johan kiang pan ah tua bang dan ah hong om suk uh ciangin ah, Topa Jesu thu kan dia Baptize Johan kiang pan ah hong pai. Baptize Johan kiang pan ah Baptize Johan nungzui a muan mahmah Jesu kiangah sawl hi. A pai ciangah, Jesu kiangah pai ciangah Jesu na lamdangte muh ciangin ah, note pen Mite puanpak silh ziahziahte, puan hoih no silh ziahziahte en dia biakinn ah kikhopna hong pai na hi uh hiam? Huih na mut tak ciang pumpeng awn diamdiamte en dia hong pai na hi uh hiam? A cih ciangin ah, cina tampi tak Topa Jesu in damsak a, dawivei tampi tak suaktasak a, bengong tampi khuazasak a, na pha a bawlpa hih laitak a hong pai na muh uh ciangin ah, ci-in Topa Jesu in a thusim khat thiah Baptize Johan kiang pan a hong pai mite kiang a gen ahi ve. 7 a neu 26 ah, kamsang ciang bek hi lo in ah, a lianzaw khat na mu ding uh hi. Topa Jesu in amah i Pasian hihna vangliatna hih laitak ah Baptize Johan kiang pan a hong pai, a muan mahmah, kampil mahmah nihte kiang na kipulak ahi ve. Tusun in ah, mihing i nuntak zia, i kalsuanna zia khat veivei i cin loh tak ciangin ah, aw, ma pen duapa hi e. Lai Siangtho sung bangah, aw, kum 12 siluang natna hi e. Ma mi phakpa hi e. Aw, ma laitak Syria galkap mang Naaman pen phak a dam zo lo pa hi e. ID khat tek a kinei hi ve mihingte in. A hiang Topa Jesu in tua tawntung minsiatna ID title pen hong pia nuam lo hi ve. Tuni in hih mun santak a thu tampi tak na at suk in ah, tusun in ah, Zogam ah, Kawlgam ah naisi bulh thei hang ei, khat veivei kizem nop ciangin dat khempeuh bei, workshop ah la pai man lo, la kizem nuam pian naisi bulh thei ve. Hih lai bel kibulh nawn ken cin maw. Naisi zong nih vei a hun man veve hi ei guai tuni in ah. Tapidaw mite, Khristian mite, Kha mite, i hoihna kilaksak in hi leng in ah, hoih veve hang naisi pen tu laitak bang lah 12 le a lang ci leng maw. 12 le a lang sat khin deuh. 12 le langah naisi lian le 12 le langah man mahmah hi ve. Tuzan 12 le a lang ciang na si mah ta se le 12 le a lang ciang, nai 24 sungah, 24 hours sungah nih vei naisi na leng man veve hi ei. Halleluiah. Tuni in i Topa Jesu in i hoihna hong laksak nuam i Pasian Jesu hi ei. I hoih lohna, ma mi gilopa, ma thadahpa, ma mi phakpa, ma mit a neu tung pana khutdong en mittawpa ci-a mite in, Pharisaite in ID a piak pen, ei identity pen i hoih lohna tawh Topa Pasian hong kheksak nuam lah, i hoihna pen tawh hong kheksak nuam i Pasian Jesu. Halleluiah. Halleluiah. Hih munah Lai Siangtho ah i et pak ding in ah lamdang ka sak mahmah hi. Jeremiah a lian 13 sungah, a neu 23 sungah bang hiam cih leh, Ethiopia mivomte in a vun uh khek thei a, kam kei in a gial khek thei a hiam? A khek thei uh leh siatna a bawl a zongsang khin note in zong a hoihna bawl thei ding uh hi, ci-in ah. Mihing a kici pen a thanem mahmahte that hun om a, a zawng mahmahte hauh hun om a, nuam a sa lote nopsak hun om a, gupna ngah lote, a nunggual a tutu mi khat a mai-ah Pasian Kha Siangtho in na a sep tak ciang lawp cihtak a lawp thei hun om a. Hih kam keite le Ethiopia mivom, Ethiopia mivomte Lai Siangtho siamte na gen uh ciangin ah, Shem, Ham, Japhet a kici Noah tapa thumte lak pan a Japhet suan dia hih Ethiopia mivomte a gen ahi ve. Hih Ethiopia mivomte in a vun vom uh khek thei ahih leh, kam kei sangte in a gial uh pen khek thei ahih leh, siatna a zongsangsa note in zong na khek thei ding uh, tua Pasian vang na kikhek thei ding cih pen hih Lai Siangtho a ki-at pen a sisa America-te Michael Jackson in a mu kha nam maw, a mu man nam maw ci-in, amah pen Khristian lam thupi khol kei in, 2009 si, leitunga minthang mahmah hi. Hih pa mivom hi in ah, a vun khek in kang dikdek ahi ve. A khek a kipan vun mang mikangte dan kang dikdek in ah. Tua ahih manin ah, kam kei in a gialte khek thei in ah, Ethiopia mivomte in a vun khek thei ahih leh Topa hangin tuni in ah, i ID hoih lo mite hong ciaptehna, en mite i phawkkhakna, i vengte i phawkkhakna, a hoih lohna i phawkkhaknate pen Pasian in ah bang hiam cih leh tua ID hoih lote pen ID hoih le title hoih tawh hong laihsak nuam hi la. Luka lian 7 sungah et tak ciangin ah, Topa Jesu bang ci-a ID pia hiam? Baptize Johan bang dia ID pia hiam cih leh, ID hih bangin ah bang ci ciapteh hiam cih leh, Pharisaite in antanga, Pasian vangliatna dia antanga om ciangin ah, Samaria dawiveipa ci-in ah ciamteh a, Topa Jesu na lamdang bawl a, zute, sate, ante ne ahih tak ciangin ah, zuhaipa, anhaipa ci-in ah ko a. Ahi hangin ah ama vangliatna ahih leh, na lamdang bawl thei, lunggim mite lungnopsak dia, Huhpa Kha Siangtho hong paipa hi cih na thei un. Tua bang na up uh leh, kamsang ciang bek hi lo-in ah, a lianzaw na mu thei ding uh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Khai le tu laitakin naupangte sang kah ei. Ei khang lian a pen, Mangte an huante pen, Mangte an huan buk pen in hawmthawh in ah meikhu tuamtuam khawng i sak hiam? Hihte khangah Topa Pasian in a leitung vantung lam gen nai kei ni. Pasian upna taktak le hih lai-a zuhaipa, anhaipa ci-a baptize Johan-te, Topa Jesu-te a kimawhsaksak hun laitakin mawhsak lo a um a, a zuite in damna le hamphatna le a nuntakna lui pen ID khekin, thadahnu, thadahpa, gutapa pen ID khekin, cidampa, mi nuamsapa ci-a khek ahih leh tuni-in ah, tu laitak a nawi ne, tu lai Sunday school a room a paite amau khangah an huan buk a kici pen hong tam om nawn lo ding. Halleluiah. Jesu min tawh na lau in i tate a dingin. Halleluiah. An huan buk om ni lo i cih pen i khantoh nai loh man hi-in ah, a leitung vai a gen phot ni maw? I biakinn le hih kikal ah pai ni mah, an sai tampi tak om hi. Nang le kei hong ginna hi ve. Pasian thu a kilawm zah a bang hiam leh leitung America thupha i zum i ngah nai loh tampi tak i lak lai ding pen Pasian upna sungah kisel om hi. Halleluiah. Halleluiah. Lamdang thulakpa vanglian Pasian tawntungpa kicihna sungah Michael Jackson in ah ama theih ma pekpek a Jeremiah kamsang hi a lai-in ah mivom Ethiopia mivomte in a vun uh khek thei in a kang ding a, Kam gam sungah kam kei gial bemte in a gial uh khek thei ahih leh, siatna hoih lohna a zong sangsa mite pen i Pasian vangin khek thei ding. A ID uh, a minsiatna title uh pen Jesu hangin, Jesu tawh ka kimu ta, a hoihna ka telsiang ta ding in ah, praise and worship te nungsa hi. Jesu tawh kimuh tak ciangin natnate damin i hoih lohna khempeuh, i ID hoih lohna khempeuh hong kheksakin ama hoihna tawh hong tuam nuam i Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih lai-ah Baptize Johan kiang pana kamtai Topa Jesu phuaih le, Topa Jesu phuaih le Baptize Johan phuaih hih bang a hong hih tak ciangin ah Jesu in a hoih banga amah kamtaite na hilhcian kikin pumpeng a awn diamdiamte, huih mutte ahi zong, mi hoih innte, puan hoih silh nonote a en dia hong pai nei huam? Hih pa hi nei leh mittawte khua musakin, khuaza lote khua zasakin, thupha a bawlpa hi, mite van gi khempeuh a puaksak nuampa hi, ci-in ah Topa Jesu in ah kamtaite kiangah, Johan nungzui kamtai nihte kiang hoihtakin hilhcian hi. Tuni-in i Pasian nisimin ah hih thu tawh hong samden tawntung hi. Halleluiah. Zuaipa a ci kawmkalah, dawilawm neipa a ci kawmkalah, tuni-in ei nuntakna i lak dan dingin ah, kei nuntakna ka khang hong lam ding hi. Ka innkuan a lam ding hi, ka pawlpi a lam ding hi, kei mahmah Jehovah Rapha hong damsakpa ding hi. Ci-a i lak tak ciang tua nopsakna kici pen tuni-in ah a lamdang Pasian in ah a hoihna tawh tuni-in a mite nisim hong sam tawntung i Pasian Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tu i kalsuanna le kha gam i kalsuannate i ngaihsut tak ciangin ah, khat veivei America gam tungin ah nuntakna lui tawh, tena tute khangah pen a nuanbuk zong tawm zaw deuh ding hi cih mah bangin ah, i khang kilaih takpi nuamsa in ah, hih thu ka ngaihsut tak ciangin ah, pastor ten a gen khol loh, Goliath a zawh lian bek a gen David in ah, Goliath te unau pen nak gol lua mahmah in ah, Samuel sungah na kigen in, khang tangthu sung na gen. David in ah Goliath pen zo, amah pen tongkua bang a sang Goliath mi thahat mahmah tangval lo khat in zo cih tak ciangah, tu thu pen tampi takin ah a zakhai nungah tampi tak a kigen ahi ve. Lungnuam a om ding laitakin ah Pasian in ama sanggam Goliath zah mah a hat pen a phula dia mi li koihsak lai ve. America gam i tun tak ciangin ah, i takah nuam a ngei, a nuante kilai, puansilhte kilai hi cih ciangin ah, Pasian kha gam i lut theih nading, i nawk lai ding, i pai teitei nading, thu i nget teitei nading, biakinn i ut teitei nading, Lai Siangtho i sim teitei nading, Goliath sanggam mi that li koihsak lai hi. Tuate pen i khangtangthu in i bangbang na gen hiam cih leh, Khangtangthu masa a lian 20 a neu 6 panin ah, tua ciang Philistine mite tawh kidona om kik leuleu hi. Tua hi a Jair tapa Elhanan in a teipi khut siamlawngpi ciapha Gath khuami Goliath sanggampa Lahmi a that hi. Tua ciangin a khut lang tuakah a khutme guk, a langkhatah, a langkhatah khutme guk, a kheme zong guk mah hi a, a kheme le a khutme pen Goliath i sanggampa 24 pha in, tua mipa mi tha Goliath hat mahmah in ci-in ah, tuate tawh gal zo ding ci-in lungnuamin a hithiat laitakin kido kik leuleuna thu hong tung ahi ve. Vantung i tun mateng guai leitungah pen kikhop thadah cih khawng, thunget thadah cih khawng pen om thei lo ding. Tun tu laitak bang tate sangkah ci ni. Pilna hoih a ngah theih nading, buai hong la ding leh nasep hoih a ngah theih nading, nasep hoih ngah ding leh khasum hoih a ngah theih nading, a cidam theih nading, tua bek hi lo a deih thih theih nading, a paito, a paito lai a om hi ta. A leitungah pen bangbang ahi zongin ah khankuang i tun mateng pen Pasian kiangah thunget a kici pen kitawlnga thei lo. David gal kihtakpi in pen Philistine mite Goliath zo cih kawmkal ah a Goliath i phu la ding pen pasal that li nei lai hi. Tuate tawh hih ding ciangah a Goliath sangah mah that zawh ciang khutme a khemete a Lai Siangtho in gen suk daudau ven. Mi pongman hi lo, that ding a Pasian ciaptehna hi ve. Veikhoite cih bang veikehte hong ciang, veikehte hong pen samzang na leng a kap uh ciangah sailung tawh samzang a kap uh ciangah khial lo a kapsat lianlian ci. Veikhoite khawng, veikeh cihte khawng, tua ciang khutme khetme a tuam dang diakte khawng, hih bangah mi thatte hih theih nading tuni in ah Pasian Kha Siangtho i nuntakna sungah amah i zot teitei theih nading ah Pasian in ah America gam i tun hangin ah a biakinn i ut teitei teitei ni a Pasian in nang le kei nisimin hong sam den tawntung hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu kum diaka ka naseppih ka board teng uh bang pen board pongman ah kum dangin ah 10 bang a kipha hi. Dam lo tuamtuam tawh van puak bang hileh li le nga in pua in ah, nang Topa'n ol taka hong zawhpih nuam mahmah hi. Pawlpi neipa pen bang hiam cih leh Jesu hi. Mite in zuhaipa, anhaipa, numei gina lo siahdongte, numei gina lote tawh kithuah, mi kithuah noppih loh teng tawh kithuah nuampa ci a kosiat laitakin ah, tuate in ah dam thei lote in, dawiveite in, Farisaite in, mipilte in ah, Judah upate in ah tua bangah a kosiat mipa a va zot a, a va pai tak ciang tua mite in ah a khang uh khekin hamphatna damna na ngah hi. Halleluiah. Pawlpi neipa Topa Jesu in ah tuni i nuntakna i vai tuamtuamte i ngaihsut tak ciangin ah haksa lo in Topa Pasian na khempeuh tun kha giat bang a bei ding hi ta hi. Topa nong gualzawhpih in. Natna tuamtuam pawl sungah om mah ta se leh, zato kahna tuamtuam mah ta se leh, Topa nong gualzawhpih in. Hih mun santakte ah David nuntakna beek kik leng, Goliath zo ei, tun pen gal om nawn ken ci ei ci-a lungnuam taka a om un lai hun ding in ah, phula ding a sanggam li om lai in ah, tuate pen a pianzia, a khutme a khemete tuam dangin khauh pai mahmah in, a teipite, a galvante pen nasia zaw in khauh pai zaw in, Pasian Kha Siangtho mah in na a sep tak ciang hihte khempeuh mawk ihmut dildil. Aw, thunget zong kisam lo nawn kei, zingsang lol zong kisam lo nawn kei ci hi loin, a lol teitei nen Pasian tawh kizop thei teitei nen Pasian na sem hi. Tua ahih manin ah hih laitakah tua banga cinate a damsakpa, mittawte khua musak theipa in ah, tua banga na zih uh leh kamsang ciang bek hi loin a lianzaw na mu ding hi ci-in ah Baptize John kiang pan kamsang, kamtaite kiangah Topa Jesu in hilh kik hi. Tuni in i nuntakna mahmah sungah zong i ngah nai loh thupha ahi zong, Pasian tawh kizop nopsakna ahi zong i hih theih nading, mikangte sangin i hamphat zawkna bang mu ka hiam cih leh, no zong mu un cin ah, pawl dangte zong hi, UPC te zong hi, mikangte bel a omna diang lelin tu tawh lawp thei mahmah. Pasian tehna khat bel thei kang. Zomi le mualtung mite limlim pen revival kia i cih nak leh ni kipuan don loin lam in phei lam in ah i omna peuh hawm thawh in ah tu banga diang in ah Zomite bek hi lo, mualtung mite limlim maw. Pasian in amau hih mikangte zong amau nopsakna bel tuam khat ci ni. Ei a Pasian hong piak ciang mualtunga teng, a mun niam a teng, ei hang Topa Pasian revival nopsakna hong piak ciangin ah kibang thei lo a, ei a pen special zaw deuh hi. Halleluiah. Tu mahmah zong hampha hi hang e guai. Nidang revival te i ngaihsut ciang tu mahmah revival nopsakna om ciangin ah zan deuh a ei kianga pawi ci ni me, i Zomi UPC khawmpi bek zong i Mangte a tawh tehkak dih ve uh a, i Mangte a pen drama ciang tawh kibang ahi ve. Amau bel le Pasian kizopna bel thukhat ci ni maw. Ei a pen i lam le lam taktak, i phat le phat taktak, i up le um taktak. Johan a lian 4 a neu 20 le hatna khempeuh, Johan a lian 4:23 ah maw, na hatna khempeuh, na pilna khempeuh tawh Topa Pasian na bia ding a cihna amah bang biak taktak ahih taktak ciangin ah mite hamphatna a muh lohna leng tuni in ah nang niam ci om lo in kei ci om lo in ah mittaw mite le siahdong mite in ah genthei mite in Topa Jesu kiang a zot tak ciangin ah lamdang sa in ah tua mah bang dan ah Topa Pasian a mite nuntakna ei tuni in hong phungvuh hi Pasian hi. Halleluiah. I tute a dingin zong, i tate a dingin zong tuni in thunget khawl ngah lo ding Topa Pasian. Ei khang ahi kei zong amau hun ah hoih taka leitung nuntakna mah bang an huan bukte tawmzat zaw a, a kisai an saite nuam taka a om theih nading bek tham lo inla, kha lam mahmah zong Topa Pasian a lamdang taka mite Pharisaite muh bang hi lo, zuaipa, a naipa, dawiveipa cih dana baptize Johan le Jesu kikona a kote hi lo inah, ken bang hamphatna ngah ding, ken bang hamphatna ngah ding, gilopa a kicici mi pen midikpa hi e, mizawngpa a kicici pen mihaupa hi e, meigongnu a kicici pen mihaunu hi e. Elijah hun lai-a meigongnu bang ci, genthei taka om lai-in ama title pen bang hi ta, ID pen meigong mizawngte nu ta, maida kan khat, sathau kan khat, bei le a si dihte nun ta. Ahi zong Pasian zia tawh, Pasian dana, Pasian a inn sungah lutsak a, Pasian mi a inn sungah lutsak a, va va naih tak ciangin ah meigongte nu ta, si dihte nu ta hi nawn lo inah, sum neite le an palaknate, sum laknate mun suak hi. Halleluiah. Tunin Topa Jesu muhdan a tuam hi. Ei pen a muh hoihte dinah tuninah Topa Pasian a thakin hong hanthawn ciat ta hen. Luka lian 7 a neu 28 sung bang hih bangin gen hi. Johan pen leitung mihing sung khempeuh panin a lian pen hi a, ahi zongin Pasian ukna sungah om a neu pen cih nangawn Johan sang lian zaw lai ding. A kikhen masate ah numei sunga piang khempeuh lak panin baptize Johan pen a lian pen hi a, ahi hang Pasian ukna sungah, Pasian upna sungah tua a neu pen pente na leng pen baptize Johan sang lian zaw lai ding hi. Pasian mite laptoh dih tak ciangin ah nang daipam a nunggual a tutu ci om kei, lam thei lo ci om lo, Pasian lamsak thei kei. Aw, nang khamtheih guihtheih nusiat zo kei ci om lo, Topa Pasian a hun a cin tak ciang khamtheih guihtheihte kihsakin Topa Pasian nuntakna sungah a siangtho a lam thei Pasian hi. Halleluiah. Tua pa in ah tuni in hong sam hi. Muhdan ahi leh Pharisaite in zuaipa, an haipa, dawiveipa ci-in ah Johan mawhsak hi. Topa Jesu zuaipa ci-in mawhsak, an haipa ci-in mawhsak hi. Ama vangliatna bel kiam lo in ah, a mute in ah a kamsiatna tawh a hoih lo lam mu a, thupha ngah lo dihte in a hoih lo lam a mu a, a ngah dih damna ngah dih, nopsakna ngah dihte in a hoih lam a muh theih tak ciang tua a hoih Topa Pasian, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih ci-a laisak letlet pen tuni i Zomite sung mahmah zong lamdang sang e guai, la phuak hoih nono a khangkhang in khang ei. Kei hong kiupasak nang, kei neu lai in ah tua Sia Sian pate pawn lang mah mikang la hong let ai ve. Mun khat ah gelin thu ngen khia ning, ken pawh thu gen ning. I just stay the way, I just stay the way ci-in ah nuam kisa in khua ciat a, amah thei lo pi a Mang la tawh, a Zo la tawh kisa khawm hoih kisa mahmah hi ve. Tua pen kum 40 bang sawt khin in cin. Tua khit ciang bang hong lai hiam leh hong kilet leuleu in ah, nungta ahih man bangbang piang ta se leh cih khawng kilet hoih kisa mahmah hi. Pasian a hun zui in ah nang ngiam ci om lo in ah tun i Zomi sungah a pawl ciatciat pan Pasian hoihna thuk nono, Pasian phatna la pen praise and worship te hong hih tak ciangin aw, mittawte le Pharisai mite, sorry, siahdongte le numei gina lote tunga a kithuah nuam mipa in ah tua kuamah ci om lo in nam deidan lo in a nam mong penpen ne lang Pasian a hilh tak ciangin ah nuamsa khang le la phuak siam khang mite deihna, mite saknop la suak hi. Halleluiah. Tua Pasian pen Pasian tuni in ah i Pasian Jesu hi a. Tua ahih manin ah hih thute le cinate damna ahi zongin ah nang baptize John a kici pen, nina a kamtaite a sawl tak ciang Messiah a kici pen a kigen tawntung, tanglai pek pana a kigen tawntung, nangmah na hiam, hong ngak lai ding kei uh hiam, a dang Messiah ngak lai ding kei uh hiam ci ve. Topa Jesu kiang kidong hi. Johan nungzuite in Topa Jesu in ngak lai un cih la gen kei. Tua bangin na up ciangin hih kamsang ciang bek hi lo, a lamdang zaw Pasian vangliatna na mu lai ding uh ci. Halleluiah. Pasian thuthuk a lamdang Pasian, Jesu Pasian ahihna, tawntung Pasian ahihna na kilhsawn hi. Ei zong tunin tuate sungah Topa i upna sungah David mah bangin gal zo ta hang ei, a mun nuam tung ta hang ei ci hi lo in ah, gal do ding pen Goliath sanggam li bang a that, Goliath za a that, a do ding, phulak kik ding om teitei. A hiang tuate sungah bokcip in tun gal a lian penpen zo ta ka hih ciang cin opcip in hi leh tuate in pen a gamla kik ding a, vut le vai suak kik ding ve. A hiang Pasian in ah tua mun santakah bokcip ding deih lo in Pasian in ah tuate khempeuh that in a pumpi tuamdang in that ngah ta se leh Pasian in ah gualzawhpih kik Pasian hi. Ei zong tuni in ah Pasian sungah thanem het lo ding a, Topa Pasian ah tha la kik ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Mite muhdan le Topa Jesu kammal mah bangin ah kamsang ciang bek hi lo in ah tua banga na up a na muh leh Pasian vangliatna a lianzaw na mu ding hi ci-in a genna mah bangin tua hun laitakin ah thupi a kisam mahmah Baptize Johan pen numei sung pana a lian pen hi. A hiang Pasian vantung gam, Pasian ukna sungah Baptize Johan sangin tua pasal no a neu penpen Baptize Johan sangin lianzaw ding ci-in Pasian in ciangtan a nei lo in, mite deidan a nei lo in Pasian itna sungah tunin a kalsuan tate hi hang ei. Halleluiah. Halleluiah. I vekpi in dingto ni maw guai. Halleluiah. Lamdang Pasian tuni in ah nung nipia damlohna tuamtuam ngeite hong na sem zo Topa Pasian hong ompih hi. Praise and worship te hong pai unla. Jehovah Shalom nopna Pasian. Jesu tawh ka kimu ta, a hoihna ka telsiang ta, a cih Pasian kiang, Pasian min phatna la sakhawm ni tuni in. Laithei a kisate, Pharisaite na hih leh, zuaipa, dawivei mipa, an haipa ci-in mawhsak ta se leh, pai tantan a va delh vevete, khek theih lo ding, mivomte in a vun uh khek theih lote na leng Pasian ama ID tawh a kheksak tak ciangin ah mihoihte suak hi tuni. David in gal zo in ah lumcip lo in ah a phula ding Goliath thaza a hat sanggam lian in nawk teitei sakin lungkhamna tawh Topa Pasian ama tha tawh gualzawhpih. Ei zong i nawk lai ding tampi tak i masuan a thupha tampi tak om hi. Hihte khempeuh ama vang tawh Topa Pasian hong gualzawhpih ding hi. Jehovah Shalom nopna Pasian. Jehovah Shalom nopna Pasian, Topa sanna kipan telzawh lo lungdamna nei tang. Nisim hi leitung nunna sungah nopna dana ka tuak zong ka nopna Jehovah Shalom. Aw nuam sin Topa tungah, aw nuam sin Topa tungah lungdamna, lungdam Topa kong sak ding. Jesu tawh ka kimu ta, a hoihna ka telsiang ta, kei a ding ka bangkim Jehovah Pasian. Ka mawhna khempeuh hong maisak pa, natna teng hong damsak pa, ka mu zo Jehovah Rapha. Hih leitung le zon haksatna le nate hang lunghiang nawn keng, ka zawhna nuam zing Topa tungah, aw nuam zing Topa tungah lungdamna la thak Topa kong sak hi. Jesu tawh ka kimuh ta a hoihna ka telsiam ta kei a ding ka bangkim Jehovah Pasian. Jehovah Jireh hong sik Pasian, tu ciangciang hong hu Topa kei a ding amah hoih pen hi. Ama vangliatna sung om hauna ka sapna teng hong cingsak hong sikpa Jehovah Jireh. Aw nuam zing Topa tungah, aw nuam zing Topa tungah lungdamna la thak Topa kong sak hi. Jesu tawh ka kimuh ta a hoihna ka telsiam ta kei a ding ka bangkim Jehovah Pasian. Mite in hong muhna na ID, i Pasian hong laihsak ding. Nang le nang na kimuhna ID hoih lote, nang identity, nang hihna mite in hong ciaptehna, gilo maw, muh thadang huai maw hong cihte, Topa Kha Siangtho in i nuntakna mahmah khel a, i khang tangthu lai a hih theihna in Pasian kiang khatvei thungetna nei khawm dih hang. I pawlpi a dingin thu ngen ni, innkuan in thu ngen ni, biakinn a lianzaw zong ngen dih, biakinn a naizaw zong ngen dih hang. Halleluiah. Khualaizaw zong ngen dih hang. Pasian kiang khatvei thungetna nei khawm dih. Vanglian Topa Pasian aw, nangmah kiang kiko ngei Topa. Baptize Johan nangman leitungah na zat laitakin Topa, Topa Jesu na zat laitakin nangmah thu um, nangmah thu a thei Farisaite in Topa Pasian ama khut sung pan kituiphum nuam loin nialin langpan om laitakin, beidong zawngkhal le cimawh beidongte in Topa Pasian zuan laitak ciang damna ngah Topa, ID-te kheksakin a khang tangthute na kilaihsak mah bangin, kote Pasian aw, nangman Topa, kumpi David mah banga Goliath zawh khit tak ciangin Topa, lum paisuak dia om a lungmuang dia nong deih kei a Topa Pasian aw, nangma mai mah tai teitei a Topa, nangma biakinn le nangma phatnate mah hahkat teitei din Topa nangman nong deih hi. Satan zetna Topa Pasian Goliath phula dih. Leitung nate tuamtuam mah ta se leh hihte nangmah Kha Siangtho in Topa nawkzawhna hong guan ta in. Itna hong guan ta in Topa, lemna hong guan ta in Topa Pasian aw. Cing lo ka hih laitak na leng Topa Pasian aw, nangmah itna tawh hong en Pasian. Nangmah kong neih khak man lungdam ung ei Topa. Halleluiah. Tuni in Topa Pasian aw, nangma kammal, Baptize Johan kamtaite tungah Topa na genna mah bang hih thute na muh khit ciangin, hih kamsang ciang bek hi lo, a lamdang zaw mu dih ci-in Topa, kamtaite tungah nangman na genkikna mah bang na tate sungah, ka innkuan sungah Topa Pasian aw, ID hoih lote khempeuh hong laihsak inla, nangman Topa Pasian aw, mawhna bawl thei mihingte mah ta se leh, gam sunga kamkeite a gial khek thei Pasian, Ethiopia mivomte a vun uh a kangsak a khek thei Pasian, na tate nisimin itna mit tawh hong en tawntung Pasian. Topa, ka haksatnate, ka leibatte uh Topa Pasian aw, nangman hong loh zosak ta in. Ka natnate hong damsak ta in. Biakinn zong Topa a hoih zaw hong pia in. Khualai zaw hong pia in Topa, nangmah kong phat nading uh hi Topa Pasian aw. Pawlpi neipa nangmah na hi, tuucing hoihpa Jesu nangmah na hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung mite in ah zuhaipa, anhaipa hong cih laitakin Topa, nangmah hong belte in metna le Topa Pasian khang kikhekna ngahna mah bang tuni in Topa Pasian, bang hun bang hun ah Topa, nangma kiang bel tawntung dingin biakpiakna, sepkhiatna Topa Pasian nangma mai hong zuan tawntung na tate hong hisak ta in. Na mi Jesu Khrist min nangma kiang thu teng kong ngen uh, kote hong bel Topa Jesu ka Pasian. Amen. Halleluiah, halleluiah. Lungdam a ngei le, lungdam a ngei.